Sir no lamsogo. Hwnkhe sir do sagra gari nwng tini ni je kwplai wngmani bwswk rok manwi kwplai rok wngkha. Tabukno ang counting ni nokhorwi phaio. Counting o ang EVM o mankha 22,444 ta ang mankha. Hingkha khe PB, mane postal ballot o mankha 675. Hingkha online o jeta vote mani aro mankha 24 ta, hingkha total ani 23,143 ta ang tabuk mankha. Hingkha khe according to declaration of the Election Commission, ba RO ni madhyome returning officer mote khe ang no tabuk o kendro kwplai wngwi tongo. Hingkhe kwbangma bebodano no, hingkhe second position o CPM borok 6000 ni kisa bisi mankha. Hingkhe khe jotoni kwbang margin vote ang no mankha na hinwi ang kha khlaio. Hingkhe ang Ramchandraghat amchaini joto lukuno sana naio, tamni hingkhe Ramchandraghat laibuma swio, sob somoi no agi bo swikha, tabuk bo swikha. Hingkhe o 23 ni assembly nirbachon o bo Ramchandraghat ni borok rok laibuma swikha. Ang jotono no kha kaham yapharo. Chini Ramchandraghat amchaini lukurokni hamari tai oroni development ni bagwi ang jotoni khai sakthari samung tangnai. Ang borokno ano vote rimani bagwi jotono no ang hambai yapharo. Tai oro prosasonik jara Election Commission, police prosason, jara chubanai, ang borokno bo belai belai khe hambai ma yapharo, tamni hingkha khe kwchang kwchang khe Ramchandraghat no khobwi sara Tripura o, ebong tini counting o bo ekdom srai srai kaham kaiwi kwchang kwchang khe vote pairing lekhari paimani bagwi ang borokno bo belai belai khe hambai ma yapharo. Hingkhe chwng nukha aswk bisi brum brum je 35, 36, 40 bosor rogo je kaisa party jiti kha hingkhe je violence khlai laimani ta. Nwng aborokno twi tam saklai nai do? Violence, oro zero violence khaikhe election ni somoyo. Ang miya bo ani Ramchandraghat elaka o guri kha. Bishes kore wanjwi amchaio ang guri kha. Jate aro zero violence tongna bagwi jotono ang onurodh khlai kha. Kebo jodi violence khaina phaikha khe ano sadi, ang loge loge no thanai. Zero violence ni bagwi ang onurodh khainai. Ang jotono sanai je jahate Ramchandraghat amchaio kebo jahate ekta gundogol ta khaithung, aboni bagwi ang jotono sotorko rio. Hingkhe khalai khe chwng abono jonogonno tei upokar khlai. এখানে রামচন্দ্রঘাটের একটা ইতিহাস আছে, এখানে সবসময় ইতিহাস গড়ে। দশরথ বাবুর সময় এখানে ইতিহাস গড়ছে এবং গত 18 নির্বাচনেও আইপিএফটি ওরা ইতিহাস গড়ছে। এবার তিপ্রা মথা এখানে ইতিহাস গড়তে যাচ্ছে। এই মাত্র আমি নির্বাচনের কাউন্টিং থেকে বাইর হয়েছি। ইভিএমে আমি টোটাল পেয়েছি 22,444, তারপরে আপনার পিবিতে মানে পোস্টাল ব্যালটে 675, তারপরে অনলাইনে আমি 24টা, টোটাল 23,143টা আমি ভোট পেয়েছি। তা আমার নিকটতম যে প্রার্থী সিপিএমের, উনি সেকেন্ড পজিশন আছে 6000 সামথিং। আমি মনে করি যে রামচন্দ্রঘাট এলাকার সব অংশের জনগণ আমাকে ভালো পেয়েছেন, ভোট দিয়েছেন। আমি তাদেরকে সবাইকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন জানাই এবং তাদের উন্নয়নের জন্য, ভবিষ্যৎ তাদের এই যে রামচন্দ্রঘাট এলাকার উন্নয়নের জন্য, সবার উন্নয়নের জন্য আমি চেষ্টা করব আমার কেন্দ্র যাতে উন্নয়ন।